naende ekera makonyoro mungwano yoguru kwa lichambe motevi ni ntwagwendete kurwania tari umwana ito Fred Okengo Matiang'i ase Kenya bono tole ekirogo kyo president omwana gocha koegwa tutagete abe president ya Kenya gakorwa Fred Okengo Matiang'i. Fred mama ite record ya bwatenengia na inje mama ite record yana Fred yaraba igurana inje mensa ndo bakore gasiengia egento ke agera na tene no bochumbe na tene trust time mukanga chikura chionsi pi lakini akangibera na ndo no chakire kurama Matiang'i komorusia ndo ofisi ekiagera for terasi 8.5 years gaste yana ukoleka na West Brand inteno monginone kuruga igabonyunyu tuirule kobeke mwanzo kya West Mugirango tokole gasi tofikisi chiskuru cheito na abana banyole pasalis bakosomera umugaka nsongo njene familia ne ntwa gotomera pole yitu na ande boniga ngaye biye yane ndagete engero mugaka 10,000 naba muraba lyabaya bali bagenda tokora omuyego wo mongina na baramutinango bagolere sabuni ngaye biye yane ebiye yane abaga abamura bali bakole gasingiya bangere siringi kiri busato pasa gakira tarandibia takole ngaya chawene buloja pasa no montombia na utokotaka abantu bakocha batosomia twamanya a pipe from Genesis to Revelation na ando manya kuruoro by the way omongino yorari igalengo muntu bwajete nyasaye na ali Americans tu amenyete Evans Titus ndio alenge pamoja siko kanisa esa buli omongino yego omongino tango montombia egenteke munandi manya gukorera ni pintara pastor kende Evans litnaga achiri mwao mongino una gotoroserie migati gitemia sana lero taraira na guti America tuachakire supermarket igurgu Gadmart supermarket a recipe elimu atoro giti America omugati twarosiri gaigo ya bwo gukumia lakini agwete kuru America njago create employment mbobe na akorete gati igobo no asiti pastor chikire gaiga pastor na kwa ile 5,000 ndio tire gochira ile. Thank you so much. No nina natika mzee leo ndani ya Montombia asao kore radio station ya Getembe TV ninjendete corporate customer wasora lakini tuachire gaiga nje na achire gaiga unomoko iga na nje no ndu setio mungina moroji mbiande endete tanzi vetivia nyone vitole mbia vile nande on behalf ya jise mochiane chaterere gaiga actually abantu tunyomete kuruga iga igutwa nyometa abangi nabaya iga abantu babonyunyu n'abantu abaya pastor yarandiga iga yaruko mungino ya marieto sp excellent exception kiregeto talo na abana abasubati twaruse tiga iga igobale excellent and exception abantu abaya sana bato kine iri abana unainje abana baruwete kuruga iga baraba abayuwa talo na barabu na abantu abangaini n'abantu ba bunyunyuga ya muri abantu abangaini omwana Joshua you can stand up. Yes, this Joshua, I'm the one who babysat you when you were young. Your mom and dad, they used to bring you to my house and we used to babysit you. Diane, who's your age group, at Rice University. She's graduating this year in May, biomedical engineering. So thank you so much. These people have not let us down. Ni watoto wasuli. So abantu aminto iko tuachire gaiga tuachire koru pole yeito. Mogaka aino monto ya kurgesena kalenge primary ninyorete turaki yao yagatolete ile bintu igali abo bembe chinko tikagera tukaragira bya paka tuikire gaiga tuachire kuriyobura igegento nabatebya abangina tumungina narusetiga iga nomuya nabona amanyoleta America na andekera nakuliga asi America kamatebi tuira negocha agacha tukaira nabona ne biashara tole na inde na namatebeti nabona na soire safari yogo fix ebintu West Mugirango nabanga chira igotari omuminomia
mutagetabe first lady ino abantu mbalenga batagete ko ba mongina koruka iga mongina nabe first lady. Thank you so much. Oyoga ninyoirie na mbatebie gonyo mete kuronya ro no yo mogaka igotari onyo mete agini intana clarify. This is my father in law omogaka nyaro oyorengo mu Adventist mokongo kuruga iga monyunyu ne kanisa bono ko Adventist no ya chakreta iga monyunyu igo mogaka nyaro umwalimu ono someti okuruku ndege delete umoise ko ya mugati maito se mamata irunari ga mamata ndo kanara ngayali where's that's my mother in law no ali no ndo sityo mongino. Thank you so much. Igo na abantu baminto